Leitung buppi a om khangnote, khangthakte, a khatna kong veina le kong vei theih nadinga kei thuakna a tumin ah, tua ka thuakna tungtawna Pasian ah thuman hong hilhna, hong hotkhiatnate a tumin gen ding hi. Tua tawh kisai a Lai Siangtho hong pai ding hi maw. Hehpihna tawh leitung hun a bei ma milian khat, mi kician khat, mi thupi khat i pian nadingin ah hoihtakin gen ding hi. Pasian ka zon tung le Pasian om takpi hiam cih ka theih nadinga, a khatna Pasian nasem min pua a, a innkuanpih makaih a, limtaka Lai Siangtho hilh a, hoihtaka patta thu ngetpih, Lai Siangtho simpih tantana, ama zalai ding a patta leitung ka pian zawh pa kician, sia kician om lo. Tua hang ka lungsim puak kham. Khatna. Nihna ah, Kawlgam pan, leitung buppi a tuamtuam pan ah, India pan ahi zong, America sang kah ding, England a sang kah ding, Oxford a sang kah ding, Lai Siangtho sang kah ding ci-in ah mi khempeuh ut mahmah in ah, pawlpi mite khem in ah, a zi a ta khem in ah, a khua a kumpite khem in ah, hanciam in ah, zuauphuak in concert ding, sport ding ahi zong ah, science hu ding ahi zong ah, hong thukimpih in Lai Siangtho hong pian ciang tua bangin ah, leitung buppi ah sang kah ding a Kawlgam pan, India pan mi khempeuh ei mite ki-ut in ah, hanciam in ah, ka neu lai kipan kipai hi. Tuni hong ciang, hong ciah ciang ama innkuanpihte, a pawlpite nangawn a it kuamah om nawn lo hi, khatna. Nihna ah, America i tun ciang, Oxford i tun ciang, England i tun ciang, London i tun ciang ah, leitung mun tuamtuam, New Zealand te, Australia te tun tak ciang, gam thupite i tun tak ciang ah, kuamah man a tate uh Lai Siangtho kahsak lo hi. A hang bang, na siapa'n a tate Lai Siangtho sang kahsak lo kei heh. Lai Siangtho theisak lo kei heh. Ama sang kah pen dawi, sumguk nop man, a thela man, a uisan man ahi ve. Khe tawh pai ziau ding, visa lak kul lo, mawtaw kisam lo. Aw, zu le tawh minthang pen, sia min pua khat bek hi, tate kah lo. Na thei uh hia tun? Leitung buppi pana, India pan, Kawlgam pana zuan ok. America Lai Siangtho sang minthang mahmah hi. Tulsa, ORU a kici a, sia min pua khat bek America gam sung a tate kahsak lo. Kamphen peuh sum ngah nading a tuamtuam kahsak. Na thei uh hia? A tawma tua pen khawphe tawni kong pai pak hi. Hotang ngaihsun. Kong hih man. Lai Siangtho tai, tai yo ning. Tuate gen ni ci leng kum 10 ka gen zong bei thei lo. Tam lua, tam lua. Thuman lo bekbek tawh, zuau bekbek tawh, mipi nek tum nading a ngian bekbek a kisin. Koi dan a mi khem thei ding cih bekbek sang a kan sin takin ah, tua ciang khem in ah, amau tate, amau zite, amau pasalte, amau u le naute kikhemsak mang, amau nangawn khem thuak mang ta, lau khin ta vek bua. Okay? Tun leitung pian zawh, Zomite, Zosuan tate, Zote, Kukite, Khalkha Falamte, eite, Chinte, i Tedimte, i kimakaih dan a man loh dan kum 100 val ta. Tun tua hong lang ding ka ve. A man lopi tawh kimakaihte kuamah a man, a man om nawn lo. Lai Siangtho len tek, kuamah Lai Siangtho thei lo. Doctor khempeuh zaza hong gen ngam ning. Khalkha Falam Chin ba, i Tedim, kua Zo, ei mi Zomi cih na vek uh India te kipan. No tu le mipi mai sam un. Doctor min a pua khempeuh khat zong man nawn lo. Bang hang? Doctor min a puana mite a man ding sa, lai thei ding sa, thuman a gen thei ding sa, a thei sa, zuau bek a ve. En, na pian zawh na maitang hih Lai Siangtho teng kisim ngei lo ding. Hihte, hih bang nuntakna i neih kei Pasian na, Pasian na, Lai Siangtho siam phot inla, tua ciang vangliatna nei phot inla, tua ciang na Pasian thu gen pan in, ci ve. Tuate amau sim ngei lo, kuamah hilh ngei lo. Tang nih khong sim ning maw, tua ciang gen ning. Sawltak a lian 1 a neu 4 panin ah 8. Acts chapter 1 verse 4 to 8. Acts chapter 1 verse 4 to 8. Hi na, 8na sim ning e. Mi khempeuh tenah sum guk nop mana, thadah mana a zat kammalte a man loh dan. Giatna, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judea gam sung le Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Lina bang gen ahi a, amaute tawh a omkhop laitakun amah in amaute kiangah, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong ciam thu na ngak un. Tua pen bang hiam cih leh, vangliatna ngak un ci ve. Paikhia kei un ci. Pasian thu gen ken ci. Mi hanthawn ken ci. Mawk pau ken ci ve. Hoih ta ciangteh Luka 24, a neu 49. Luka 24, a neu 45na le 49 ang sim ning. Hih thu peuhmah kuamah man Lai Siangtho sang a la hilh lo. A kahten la sin lo, a kah loten la sim nuam lo. Tua hangin ah leitung pian zawh zuau bekbek tak ciangin zuau peuhmah tawh vangam kitung thei lo. Luka 24, a neu 45. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim uh honsak a. Ciamteh, Lai Siangtho theihsak masa, siamsak masa. Ahi hangah Pasian thu gen dingah deih nai lo. Luka 24, a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh Jerusalem khuapi ah na ngak un, a ci hi. Hiah, hih hoih takin ciamteh maw. Luke chapter 24, verse 44 to 49. Acts chapter 1, verse 4 to 8. Hoih takin kik ding, India lamah i mite theih ding na. Mark chapter 16, verse 17 to 20. James chapter 5, verse 13 to 17. John chapter 1, verse 51. John chapter 1, verse 51. John chapter 5, verse 37 to 38. John chapter 6, verse 40. John chapter 10, verse 26 to 27. You need to look in the Bible. First Corinthians chapter 15, verse 5 to 8. You need to know, you need to hear, you need to believe in the Bible and the power, then the healing and voice, the prophecy. If you don't have the power, the prophecy, the vision, you don't talk, don't do the gospel. The Bible say. Na thei uh hia? India lamah te lai Khristian ma pau khawng kitheisak pongmawk. Note nong makaihna hang bawh, Kawlngam so Zomite khempeuh zong sum gu peuh, su peuh, zong ho peuh, zuau phawk peuh pian mang khin tai ve. Ko sing gen ai ve. India sang kah ngeingai. Lai tan nei zo lo, lai pil lo, mihai teng, Lai Siangtho sang kikah tosak. India tenah doctor pia, reverend pia, master pia kei, ng ciah tak ciah ko mipil sa, zuau bekbek. Zahu peuh, siang piang, zuhai peuh, sum gu peuh piang mang khin. Pawlpi khat khat a kitawngsak a piang mang. No India lamte hang hi lai tua pen. India Lai Siangtho sang kimang het peuh, a vekin Jesu thu hong pia, na kikhel ko leh, samsiat nan bulu ta hen. Zuau bekbek. Na Lai Siangtho sang hoih ta hilh lopi. Khatna tua, bang le na. Ei pau tang kei kiding, Marku 16, a neu 17 pan 20. Jakob 5, a neu 13 pan 17. A umte hih bang le na ngah ding ci. Pasian phut pawlpi ah, mi cin na damsakna, kamsakna om ding ci a law. I Korin masa 15 a neu 5 pan 8. Johan 1 a neu 51. Johan 5 a neu 37 pan 38. Johan 6 a neu 40. Johan 10 a neu 26 pan 27. A dang pa nai lo. Jeremiah 33 a neu 3. Ken a sawt ko nawh kik ding. Nihna, tatu ding. Pumpi le innkuan makaih zo ding, kem zo ding. Titus 1 a neu 1 pan 14. Timothy masa 3 a neu 1 pan 13. Titus chapter 1 verse 1 to 14. First Timothy chapter 3 verse 1 to 13. You need to look in the Bible. If you cannot control the body and the family, you cannot do the gospel and the teaching. Be careful. Nang innkuanpih makaih zo lo. Mate 7 a neu 3 pan 4. Nangmah mita sing luang in in. Mi hanthawn ken. Zi uk zo lo, ta uk zo lo. U le nau it thei lo. Doctor vive, Father, Bishop vive hi lai. A unau tawh kilem lo hi bong song hon. Tua teng in i Zogam hong uk a tak ciang a bang cia thupha ngah ding, bang cia lawhcinna piang ding. Na thei uh hia? Amau u le nau, ui a, a mo a gensia vive ven. A khua tui a gensia vive. Ui tawh kibang hon. Tuate makaihna sung kum 100 lom i khanlawhna pian zah, Kha Siangtho i ngah zah, biakna sungah Khristian i hih zah ci khawng ui lel tuate. Na kikhel lo pi e. Tanglai Lai Siangtho a len vet lo. Ka pianna ka pu ka pate na bang gen ahi a? Zi khat bek nei ding, akpi khat a khuan leh kua kilusim a kua zawlta nei a, mai zu ngoi sa ni ci kong a kihak a ve. Tun tak ciang kilu ziazia lel. Tua khit ciang kitenna bawl pan vive lai, 99%. Tanglai ka pu ka pate na Lai Siangtho a len vet lo ten, a thei vet lo ten, akpi khat a khuan leh kongkhak lian a la, kua kilui tam aw. Mai zu ngoi sa mi cik ciang na kua gilpuak tam, kua na hong pai tam, zu ngoi sa mi a kici ve. Tun tak ciang a kiten khit ciang a nau suak pahpah. Tua pen a siate na kei ka khut pal hi, kei pen thupha ngah ka hi, mi le that leng, mi kiteng sa leng nau suak pahpah ci lai. Ui dawi dawi sia. Na thei uh hia? Kam nei khempeuh na Pasian thu hai gen. Tun a khangthakte zong kidawm. Mawk gen lo. Simin la na le na kihanthawn khawm lo. Mi hanthawn lo. Biakinn khawm gen lo. Awng le khawm mawk gen lo. Sum guk ding le guk pah. Sum guk ding le luk pah. Zang tet ding tet pah. A baih note nuntakna ding hi na le a vek a aw, amen, pia pahpah. Minute 1, second 1, nai 1 sung nopna sak ding pen ti zo den in ah bang ahi a, ma na lo thei lo. Thuak zo lo, na lo thuak zo lo. Sumpi khat kigensak guk pah. Guk theihna ding lampi zong uzin ah saging a ngaih bang a bil phek laplap. A ngen numei khat om leh tang laplap, lawng nuam, hopih nuam. Pasal khat om leh a tawltak pah. Tua bang nuntakna tawh kikhang tua ve. Mi 20, 50 om leh koi ci a khem thei ding, koi ci a pawlpi phu thei ding lungsim nei pahpah. Tua teng hang a lungsim puakham leng kei ka ve. Vangliatna nei lo pi na kuan Pasian thu gen thei nai lo cina kua tan gen ngei hi a? Ha? Kua kihilh ngei hi a? Koi Lai Siangtho sangah kua bishop in, kua father in, kua doctor reverend in ah kuan gen ngei hi a? Vangliatna bangmah nei lo pi uh. Tua tan thu gen um peuhmah lo. I Pasian vangliatna nei phot cia ve. Mi cina damsakna, kamsanna, dawimangpa mizat a om leh tuate a kihta lo ding, a hilh thei ding, vangliatna tawh a zo ding a Pasian mi hi kul ai ve. Na ngah pawh leh mipi mai sam le vua. Na pawlpi uh a sam le vua. Na siau na muan pen a kua hi a? Lai Siangtho kidem ding hi zong, vangliatna tawh hi zong na ngah pawh na san le vua. Mi nei bek thu ngen ding veng. A kul leh a mit tua ng thau tuk ding ve. Ka cihnopna a hai pah hi lo. Na siapa na ngau hi thei na si ka ve le. Mi si tua thei bek. A thadah mana Pasian thu hong gen dal dal pawl Pasian teng nek sim nop mana uipi hon. Pasian mizat hi lo pi na sia. Pasian mizat in vangliatna nei kul ai ve. Zato hospital ah sang a kician a kate bekbek in zong hong ciah ciang mi cina damsak thei. Bawlung sut teng tan a kate in zong a nuntakpih ding siam pah. Kung fu farate sin tan zong kum 1 kum 2 sin leh mi tampi tak zo pah. Tun ei a te Lai Siangtho kum 10, 20 kah bangmah mah hi thei lo. Mi cina damsak thei lo, mi kitawngsak thei, mi si tuah thei, mi khem thei, tua bek ai ve. Amau le amau nong kivak zo lo, na sem zo lo, thadah lai. Tun samsiatna buluh vang lai leh a khasum ding nangawn uh hong bei ding a, tua ciang company na sem ding, si nuam ding a, gui awk khin ding ve lo maw? Na thei uh hia? Biakinn a mi kikhawm kei hen la, kuaman sum hong khia kei, amau Pasian pen sumpi hi ve, 10 teng koi dan a gu ding, tuate koi dan nungta ding ci ven. Tuate hong om kei leh si khin ding e. Vangliatna i neih leh i om omna kizuan ding e, i omna Thupha in hong zui pah ding e. Ho siang thu ngetsak ko, phone sep ding. Thu ngetsak ka lungdam lua ei. Ho nang hih teng neu. Ho nang a ding hih cia. Hong kikha lel ding ve. Vangliatna i neih leh. Vangliatna i neih kei leh. Tua bill te sum om kei leh piak thei lo. Kha sum om kei leh si ding ta. Vangliatna na neih leh, na neih, na ngomna, leimong khat pan hong kikha lel ding. Na kong kikil na ve na pamten, an minsate, an huan nite, hong pia ding, hong khet ding ve, hong khol ding ve. Kei tua tawh nungta ka ve. Hoih tak ngaihsun. Ka zi ka ta Pasian tua tawh hong vaksak ka ve. Kei mi khem a vak lo, ka inn sung pan kei pau lel. Mite tampi tak suakta. Tampi tak nei sa tang pia. Pasian thei. Ken gen nuam lo. Amaute Pasian thupha pia ding. Manta. Gen kul lo. Leitung pianzawh kum za val ta ci Zogam bukpi ah India le Kawlgam mite na, Zomite na, Zosuan tatan Chin te na, kisak theihpih mahmah Topa hei, sum gu vive kam tawh Pasian tha la sa uion. Mi Jesu teng ban luk, pawlpi sum teng ban guk, mi pawlpi teng sut tuah, pawlpi teng khenkham, pawlpi teng khenkham tak cianga innkuan khat, khua khat, meltheih u le nau sum le pu khatte kikhen mang ta. Unau khat nang kikhen. Cina ding thei nawn lo, kiho thei nawn lo. Nang sia bawng sawh uital sia hang ei ve le. Na thei uh hia? Kong siang a min tawh gen eng tun. Bang thu bang thu a gen zongin a thugen um vet kei un. Leitung hun a bei ma kisik ngei lo ding amaute a pian vua kipat dawi lut a taktak kisik thei lo ding hi. Vangliatna a nei lote a min gen ding ci tam lawm lawm mai cianga ka Lai Siangtho gen ding bang bei kha leh pam maih lel. Tam lua. Marku lian 16, a neu 17 ban sin ni. Amau ten bangmah mah nei loh pi e. Paulu tawh genteh ding hi. Paulu zong Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 9, 1 pan 9, a neu 1 pan 9. Tua teng Sawltak a lian 8 a neu 1 pan 3, Sawltak a lian 9 a neu 1 pan 9. Tua teng gel en lecin Paulu zong bishop, pastor, doctor, father mah hi. Lai Siangtho tawi, Lai Siangtho sian mah hi. Pasian thei nai lo, Pasian nei lo pia pan mun len a ve. Tua ciang Jesu in a mit vat kham, tuasak, li phiatsak. Tua cianga Jesu in hopih ta. Tua cianga kikhel kisik. Upna man cih pen amau tung om nai lo. Khatna, itna nei lo, upna nei lo. A balai pia, father ngah, doctor, bishop ngah, reverend te ngah. A man kan reverend, father, doctor, Jesu a piak tak cianga Jesu tawh keu den thei ta. Vangliatna nei, dawi hawlkhia thei ta. Sawltak lian 13, a neu 1 pan 3, pianthakna man ngah, upna man cianga Pasian aw zah. Sawltak lian 14, a neu 3, vangliatna bawl thei ta. Peter te khawng tua dan mai ve. Sawltak lian 3 a neu 6. Ka neih Jesu min tawh sum lo pia, pai dan. Tua mahmah bangmah nei lo, um thei lo. Ko bang ngah ding, sum la ngah lo, mawhphu la ngah lo, khasum la pia lo. Bang hih ding, bang hang zui kei ua, Peter in dong tai ve. Upna nei nai lo, itna nei nai lo. Upna nei, itna nei ci pen vangliatna nei sensen nei ve. Tua cianga amau tena hih pen i lei zong hi lo, i zon zong hi lo. Pasian piak i tak ciang lungdam sa hi maw taw. Cia tua tawh lungdam, khasum te ek a mu. Jesu in khasum bang a pia hi a kua? Sawm a kha khawng dong ui don ui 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 cancer tawh zunkhum li phiat tawh puna tawh si khin ding ui ui sia teng. Pawlpi mi ahite vui ding, a vui le vui lo ding. Nang vui kul lo, America khawngah. Kumpite a vui ding, Christian sawl kisiau thei. Ong vui lo, zato te kiangah, doctor te hehpihna tawh kong vui vo, ci leng, amau khawng tawh vui ding ziau lel. Mipite thei vo, lau kei vo. Zato te kiangah, ko ong vui ding om kei, ong it om kei, ong vui hehpihna tawh ci lo cin. Tua doctor ui san teng khempeuh sangin no a, a hoih zong kivui lai ding ve. Kumpite tua bang ko ei sa. Christian siau mah bang a kisiau thei. Na tel dih uh. Tua ciang mi deidan siate khong, nai hun i palek sam lecin, A license kiteng ding, a sia kiteng ding na, amah thong kilai ding hi ve. A bang hi tuate. Sia Bung Song, Doctor Bung Song, ui sante na, na pawlpi mite na khemkhem leh. Na pawlpi mite i palikte sam in ka sia pan hih bang hong deidan hi. Mi deidan hi. Hong sim maw ci-in ah palik sam leh nang pen na license hong kiteng ding na, nang pen sia sem thei nawn lo ding. Hi lai ve. Jesu in pen hell hong den na ding hi lai tua pen. Johan masa lian 3, a neu 10 pan 15. Mi deidante hell tung ding ci. Galati lian 5, a neu 19 pan 21. Pawl deidante hell tung ding ci. Tansi, puan second hand khat lau ding nangawn. Nang pawlpite pen zukham an hai, su hai, zang hai teng. Nau cia mang, suai ha deldel, ID, suisate mangngilh. Mi pawl dangte na nuang zui sinsen hoih ta sikan tak tawh om. Tuate pia nuam lo nang pawl mi hai teng pen. Ngaksatte ta, ci bang sia tam lua e. Nang puan zong hi lo, mi puan hi lai. A mawhna kila dingte hi lai. Na telsiam uh hia, na siate uh. Leitung pian zawh. Thuman tawh ding lian a, a sisuak om bel lo. Zuau tawh tu kisia ve. Kong gen a, kong gen a ve. Khasum sang kei le kuamah Pasian na sem nuam lo, Pasian thu gen nuam lo, vak nuam lo, uihon. Peter in ah, Mate lian 19, a neu 27 na sim ning, na ngai bo. Jesu a zuih zawh kum 2 pha khin ta. Pek khat zong ngah nai lo. Tua ciangin Peter in, Matthew chapter 19 verse 27. Tua ciangin Peter in, kote in, kote in na khempeuh nusia in nang ka hong zui uh hi. Tua ahih ciangin bang ngah ding ka hi uh hiam ci-in a dot ciangin pek khat zong khasum pia lo. Puansilh khat zong pia lo. Ama septuam tawh nungtasak lai. Nawngkai sa ta cia lawm pan dong tai ve. Nungzuite neh dan a lawm dong ziau si nawngkai gim ta hang hun sawt ta ci tai ve. Lawmte mi hek ziau. Peter in zong Topa ko bang ngah ding kei uh a. Jesu in bang ci dawn. Jesu in amaute kiangah 28na, ken limtakin ka hong gen in ah, a hong tung ding hun thak sungah a minthanna tokhom tungah mihing tapa a tut ciangin, kei a hong zui note zong tokhom 12 te tungah tung mah tu-in Israel minam 12 te tungah thukhenin na om ding uh hi. Vantung gam a tun ding tisia theisak. Hi tak pana. Tua cianga amaute in Pasian a sem. Nang Pasian bek bang a hopih ngei hia? Mi mawhna gen in cin hong gen, hong hopih hia? Gospel gen in cin hong hopih hia? Laisiangtho hilh in cin hong hopih hia? Pawlpi phut in cin hong hopih hia? Bang hi in cin hong hopih hia? Manglai thei tun, no doctor, mihai teng sanga, tun naupangte Manglai siam ta. No Manglai thei hi lel ve. Amau zong a gol masa Manglai sim thei leh, pawlpi phut mang khin dia tun. Bang ci ding. Thalana piang mang khin ta. Timote masa lian 3 a neu 1 pan 13. Pawlpi sung panmun nei dingte pen a innkuanpih makaih zo zi khat bek a nei. Pasal khat nei ci lo. Numei khawng pawlpi kem ngeingai lai. Tuate nuai-ah pasalte khuk dingin a dawh lai. Ui, hai, hai ci tak hai. Lai Siangtho bangmah lah thei lo. Kihai melmal mang. Kihai mang. Kipasalsak lai. Dawimangpa mi vive. Pasian in pawlpi kem ding le pawlpi pa ding pen zi khat nei. A innkuanpih makaih zo. Pasal khat nei ci lo. Hihte kuan hilh ngei hoih taka. Sawltak lian 6 a neu 1 pan 6. Pawlpi upa dingte pen vangliatna Kha Siangtho tawh kidim ngiat pilna a neite bek la ding ci ve. Sahdah muam thei deuh. Zu tampipi a dawn thei, zu hawm siam teng pawlpi upa kitel ta. A sum guk ding tak cianga a gum ding teng pawlpi upa sum kiam a kitel ta. Guk kei e, ei tawh kisai kei guk hang, ei tawh kisai kei, mi tawh thu khen ding kei, amau le Pasian hi, ui hon. Pasian tua bang gen lo ve. Gen khia dang pho lak ci ve. Na gen lo tak ciang sia aw gugu na ci hi ta. Na gen lo tak ciang sia aw lulu na ci hi ta. Na zi suk luksak le na lungkim dia na sia na. Na nu suk luksak le na lungkim dia. Na pasal dang tepsak le na lungkim dia. Tua na siamah nu na. Siamah suzuak khat om hi zen ai ve. Tu na zuak lai an thei keng. Tuma kum 10 le kum 4, 5 kim a suzuak zen ai ve. Malaysia. A omna tun hi lam teng a om. Tua sen ai ve. Na thei uh hia? Hoih ta ciangteh. Zan khua phekapte zudawnte kiangah a su a lu ding a zonna kitat tata kuaman lu lo ka mit tawh ka mu hi. A hang mawtaw hawten lu ken thei. Ciangteh. Lai Siangtho siam phot, vangliatna nei phot, na pumpi kem thei phot, na zi na ta kem thei, na innkuanpih te limtak kem cip thei phot, Pasian aw za thei, mi cin na damsakna dawi hawlsiatna nei phot, tuate a tawmtam nei teitei lak thei, mite mitmuhna a piang om teitei ding, tua bang khit tak ciangah Pasian ah nang bang siam hong sawl hiam hi lai ve. Pawlpi kem ah hong sawl takpi maw, hopih maw, koi tek ah hong hopih? Bang hun hong hopih? Lai Siangtho tentan piang hopih maw, bang hun hong hopih? Ka vei ci khong ek hi lel. Na thada mana, na huisan mana vei kinei. Kisai lo, a hopih ding ngak a lo. Paul hun zong vei mawkmawk. Sawltak lian 8 a neu 1 pan 3, Sawltak lian 9 a neu 1 pan 9 lim ta sim. Na mit tawh ui hon. Vei mahmah, pawlpi vei, a pawlpi i singam. Ama pawlpi lo khen pawh that ziahziah thong denna. Pasian in a sap tak cianga veina tawh sam lo. Pasian teel ngiat. Keima sapsa, Barnabas, Paul hong piang kha khia ci. Tua ciang amau tawh Pasian aw za thei. Tua cianga vangliatna ngah, Sawltak lian 13 a neu 1 pan 3. Hong kha khia ci ta. Sawltak lian 24 a neu 3. Hangsan taka thu gen tak ciang vangliatna ka pia hi. Mite in a up nading le mite in bangmah a ci zo lo nadingin ah Pasian pia tawm ngiat. Na mu hia? Sawltak lian 19 a dial hong tawh mi dam ta. Misi nangawn thosak. No bang nei na vua, Father tana, Father tana, Bishop tana, Doctor Bung Song tana, Reverend tana. Ha? No bang nei. No kua tawh kibang? Ui tawh kibang maw? Zum thei mahmah lo, mihing thei mah. Ka hehna pen Father Bung Song, Bishop Bung Song, Doctor Bung Song, Reverend Bung Song tengin ah hong hing khem kum za val ta. Tua hanga na mo le na tek kilun lo, na suan na khakte mi kician piang thei lo, na tate tawh nang kilem lo, na zi na ta tawh kilem lo, na pasal tawh kilem lo, a hang bang? Ui Father, ui Bishop, ui Doctor, ui Reverend Bung Song, gamdang sangkah zuaupi pan hong tung suk uh. Mi teng sut uh, amaute mahmah a unau kilem lo. En pah. A innkuanpih etteh ta kuamah om lo, ui hon, dah puang. Thela man ui san mana sang hong kah uh. Na sem nuam lo, mehlim bek deih, duh, lum nuam bek lum nuam. A pon nangawn mi sawp ding uh lai, dah puang ui hon. Na thei uh hia? Tua bangte khemsa a i nuntak khiat kum tampi tak ciang na sa lua kai ve, na thei uh hia? Na kei le hawh le ei na. Bawi thu ngiatsak le sut tantan pi ning nong hawh ka lungdam sam hi. Bang ko huh thei om hiam hong ci tak mah leh. Paulu kiangah, Paulu kiangah a hawh khempeuh Lai Siangtho tantan pi ziahziah pai uh man. Sawltak 28, a neu 30, na bil tawh ngai. Dena Peter hong tung khin, hong gen khin ta. Bek khat ngah lo, Jesu nungzui. Vangliatna a ngah tua tawh lungkim. Tut Paul uh a sih kuan cianga a nuntakna a pianzia. Sawltak 28, a neu 30. Paul kum 2 sung ama saptawm inn sungah, ta innte vangliate mawtawte nei lo. Inn nei lo. Hauhna ding mi bek. Sumna nei ba gen uihonte. Paul kum 2 sung ama saptawm inn sungah ama bekin om a, ama kiangah a hawh khempeuh thu, a hawh khempeuh tawh thu a kikum hi. Amah in Pasian upna thu le Topa Jesu Khrist thu hangtakin a ut utin genin a hilh hi. Bang hang kum 2 sung om cip inn sungah? Biakinn ah kuaman deih lo. Khua sungah kuaman deih lo. Tua Paul pakiante dawi i tak cianga, Paul ute, sawltakte, Jesu te na kamsang ta thu gen tak cianga, biakinn ah kuaman deih nawn lo. Paul pakiam sia khat bek bek leitung pian zawh. Jesu a thei, a sang a tel khat bek om ahi ve. A dang teng khempeuh dawi ahi ve. Na thei uh hia? A dang sia teng khempeuh that ding Jesu cia hanciam. Pasian mizat Paul pakiam hi leh bang that ding ci dih a, dawn ni ci dih ve. Khat pan thei hi ve. Luka lian 2na sungah Jesu a suah phita Mary le Joseph in ah ngeina tawh a kituak a, Lai Siangtho kituak a, apna nei. Tua Simon a kici siampi khat om hi ve, tua pan ah a lak a Pasian aw, Kha Siangtho amah hopih tete lai tua pen. Sim maw, Luka lian 2. Kha Siangtho amah hopih tak cianga, na sih mah hih mimin ah leitung mi khempeuh a honkhia ding pa na mu ding a, na lawng kha ding hi a cih kamsanna Kha Siangtho a hopih pen aman thei lian. Tua cianga ka lungdam sam hi, Pa Pasian, ka khut tawh nong lawngsak a nong tuahsak hi ci-in ah, tua a mankan Pasian tel leitung bup siampi khat bek om hi tua laitaka. Tua pan ah lawng in a nam in a thupha pia in ah Mary le Joseph khut sung ap kik in ah ciahsak. Hoih ta ciamteh. A dang siampi teng khempeuh thah ding bek hanciam. A dang pawlpi upa teng khempeuh thah ding hanciam. Mate lian 26, a neu 3 pan 5 sim. Pawlpi upa tel siampi lian pente in ah Jesu thah sim ding hanciam ding kikum sim a si guai uh. Johan a lian 12, a neu 9 pan sim le cin zong Jesu thah sim ding hanciam ding uh. A mi cina a damte zong thah sawm lai uh. Tua mah bang Pasian a vantung mite sawl in ah, Ezekiel lian 9 a neu 6na sungah pawlpi upate le siampi lian pente mah a lawl attansak masa, attan masa tuate ci vantung mite sawl. That masa tuate, that masa. Ci le lai. Mi mawkmawk thatsak masa lo. Zudawnte, dengtamate thatsak masa lo. Nuimi kizuakte thatsak masa lo. Tua siampi lian pente, upate, tua inn mai-a meeting a ding den makate that masa vo ci le lai. Ezekiel a lian 9 a neu 6 sim. Kei gen lo. Pasian kep pawlpi, Pasian makaih pawlpi, leitung buppi a tu laitakin en leng a tam pen ngakan om lo ding. Na theih dih uh. Ng kham ngam ing. Ngakan om lo ding. Ka Lai Siangthote sim. Tua tawh taih. Tua i ken a na le tua biakinn pai nawn ken, ui biakinn, hell tuna ding biakinn, pap biakinn, damiah biakinn, ui san gahpuang biakinn, saklak biakinn. Jakob lian 5, a neu 13 pan 17. Marku lian 16, a neu 17 pan 20. Sawltak lian 6, Sawltak lian 3 a neu 6. Johan a lian 1 a neu 51. Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Johan a lian 5, Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Johan a lian 6 a neu 40. Johan a lian 10 a neu 26 pan 27. I Korin masa a lian 15 a neu 5 pan 8. A dang pah nai lo maw? Johan masa a lian 3 a neu 10 pan 15. Galati a lian 5 a neu 19 pan 11. Sawltak lian 1 a neu 4 pan 8. Luka a lian 24 a neu 44 pan 49. Vangliatna ngak phot, vangliatna nei phot tu len pau lo. Sawltak lian 8 a neu 1 pan 3. Sawltak lian 9 a neu 1 pan 9. Sawltak lian 13 a neu 1 pan 3. Sawltak lian 14 a neu 1 pan, a neu 4. Sawltak lian 14 a neu 3. Hoih ta sim. Jeremiah lian 33 a neu 3. Paul, Timothy masa lian 3 a neu 1 pan 3. Titus lian 1 a neu 1 pan 14. Sawltak lian 6 a neu 1 pan 6. Pasian phuh pawlpi, Pasian kep pawlpi, Pasian in a makaih pawlpi ngiat dawi tawh kisai vet lo ahi takpi leh vangam tung ding pawlpi takpi ahih leh tua Lai Siangtho tawh kituak ding. Lai Siangtho siam ding, a innkuanpih makaih zo ding, unaute tawh kilem ding, vangliatna nei ding, pawl deih lo, mi deih lo ding, amaute na mite pattah tangtang ding a law. Malakhi lian 2 neu 1 pan 9. Mate lian 15. Mate lian 15 neu 1 pan 9. Marku lian 7 a neu 8 pan 12. Mate lian 5 a neu 16 pan 24. Mate lian 28 a neu 19 pan 20. Mangmuhna lian 22 a neu 10 pan 15. Na ut bang gamta, no le siasuk, no le hoih in, no le Lai Siangtho hiam, no le behlap in, kong pai kik ciang kong that ding, a man lote ci. Bang hang? 666 ka zat leh tua kong gen tangtang kisai lo, ken ka zat leh kei hell tung lian ding ka ven. A dang pan nai lo. Tua mah bang leitung pian zawh kua sia in ah, ken ka zat leh kei hell ka tung ding hi, zang ken bui aw, i pawlpi tawh ci kuamah gen nuam lo hi. Ciamteh. A dang pan nai lo, 666, microchip, ciaptehna. Na khut tung ken na taltangah tua ciaptehna himhim na neih ni nang Pasian tawh a kikhen ta, hell a tung ding Pasian gensa. Mangmuhna lian 20 a neu 4, Mangmuhna lian 16 a neu 2, Mangmuhna lian 13 a neu 15 pan 18, Mangmuhna lian 14 a neu 11, Mangmuhna lian 19 a neu 18 pan 11. A dang pan nai lo. 666 na zat ni, ka zat ni na, kua kua, kua pawl kisai kei, ei upna kisai kei, pawlpi masa a nunung kisai kei, hell kitung hi boi aw, zang ken cia ong gen kei na leh na siate tawh kikhen ta in, na pawl tawh kikhen in ci na, Jesu min tawh kong itna a tawpna kong gen hi. Tu cu pen a koi na sa mahmah. Leitung pian zawh sia a man kana ding tanga a sih dong a thuman a gen khat om lo. Kam khat kam nih a gen na om man teh. A hiang na tua nangawn pen lau in a khawl kei ken zuau bek tawh gen suak ken si suak uh. Ciamteh.